Ya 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 ya. Papa wera omulayi. Wanyala. Mayi uliena. Ndiyo papa. Ya nachendeleza yosela kamaduka bekayo. Nanyula yangora endiena niwera omulayi. Connecting, Ali, connecting. Mayi numbekho kondomu box 7. Aba yaromile mwe box ndwela abana bamochila sana. Bayilile. Mbamo. Ba. Ayi. Ayi ngola ndiena. Ngola ndieta yosela bikayo kamaduka. Ya. Ndiyo naye wapo. Ah. Halo. Ndikuyima tsikondomu ndikuitsa. Ah. Kali. Kali ngola ndiye. Kali mayi. Bona. Ne ulimo wadenitsa simwarambisakho tsaramakho. Wadendwela. Papa. Sende umwasi omukhwalihe tsikondomu enzikalisa. Beautiful like that. Ngola ndiena. Ndiwilamo okhupa. Ndi ndikuitsa ndikuyima tsikondomu. Ah. 70 years old man. Ne mayi bona. Mayi. Kale olimo wadde bubaluni ta. Papa. Wadde bubaluni. Sengulisa mubaluni ta. Baluni ekela lina tsikondomu. Baluni. Musa musa musale musale ndukhwitsa. Connecting, connecting. Hey, I'm looking for the condoms. I'm not seeing them. Kale buvera buwanga. Ulimo ni buvera buwanga butini buno ta. Bwakasitoma ke. Eh, bitini bifu. Obu niwo bulimu. Eh, mayi mbekho wadde butaru buti. 70 years old man. Senambise buvera. Fanya. Basenze nanywa niluyu. Nyina wakumaho paka kumugamba tarutsa arambisa buvera. Mayi mbari mbashe ukhola ta. Etse fafagane ni buvera.